Жьиа рҭаацәараҿы Нестор раԥхьатәи дҵеиуп, ахәыҷы уахьихәаԥшуа чымазарак имоуп узҳәом, иқәлацәа реиԥш изҳауеит. Иара диҭшәачауа аҟоуп иҭаацәа рзы ԥышәарак иаҩызахаз адиагноз ахьықәдыргылаз. Нестор иаб Нарҭ иҳәоит, ахәыҷы дании иаразнак аҳақьымцәа ари агенетикатә чымазара алкааразы ишьа шыргаз, аха рыгәгьы ишаанамгоз асеиԥш аҭак роуп ҳәа. Генетический тест ҳәа захьӡу убри ҟарымҵазҭгьы убра иузеилкааӡомызт ахәыҷы акы ихьны дшыҟоу. Избанзар, уахьихәаԥшуа, дахьуку, ахәыҷы акы ихьуеит ҳәа уҟам. Ахәыҷы мыцкы анихыҵ, иаҳзасит. Иаҳзасын, иара атест хәыҷык ииашам рҳәеит, ишәааны еиҭах ишәҭироуп рҳәеит. Аамҭа мырӡкәа ҳцан, ахәыҷы дҳаманы ҳцан, еиҭах иара ашьа ганы, еиҭах атест ҟаҳҵоит ҳәа иргеит. Иаҭахуп, альтернатива ҳәа иҟоу акоуп, убри ахәшә, агәыр ҟаҵатәуп. Ма иҟоуп аген SMA1, SMA2 ҳәа. SMA1 ҳәа иҟоу убри ҩ-копиак ыҟазароуп. Замещение ҳәа иҟоу SMA2, убри х-копиак имоуп. Круг добра ҳәа афонд иҟоу Москва, убри ҳҭалан уа ҳаԥхьоит, ҳаԥхьан иара акатегориа дақәшәоит. Ҩба иреиҵаны акопиақәа змоу дақәшәаӡом, еиҳаны, хԥа еиҳаны измоугьы дақәшәаӡом. Жьиаа рҭаацәара ирҳәоит ахәыҷы ихәышәтәразы акатегориақәа зегьы дышрыҵаркуа, иара ианаамҭоу ахәышәтәра имоур ибӷашшара имнахуеит. Ачымазара илаҽаанӡа изыҟаҵатәуп агәыр, уи 150 миллион мааҭ иаԥсоуп. Уахыки-ҽнаки иалагӡан адунеи ахи аҵыхәеи рҟынтәи ауааԥсыра аԥарақәа аарышьҭуа иалагеит, иахьазы еизыргахьеит 20 миллион мааҭ. Аинтернет аҿы ахәыҷы имоу ачымазара атәы зҳәо асахьақәа еицырдыруа ашәаҳәаҩцәеи аблогерцәеи рдаҟьақәа рҿы иркьыԥхьуа иалагеит. Сааҭқәак рыла уи адунеи зегьы иахыҵәеит. Абри зегьы анҳаҳа, алашара, абри свет в конце туннеля ҳәа иаами аурыс имҳәо, убригьы ҳамбо ҳаҟан. Аха абри иҳадгыланы ауаа, Аԥсынроума, иара Аԥсынра анҭыҵ адгылара иҳарҭаз, убри амч ҳанаҭеит. Даараӡа ҳгәы ҟанаҵоит, иҭабуп идуӡӡан ҳәагьы раҳҳәоит. Иара Аԥсынра аума, Объединённые Арабские Эмираты ҳәа иҟоу, убрантәи исзасит, исанырҵеит, аха абри аперевод ҳәа уажәы аҭагылазаашьа иҟоу жәдыруеит, абри аперевод заблокировали рҳәеит, иамуӡеит. Нас Испаниантәи исзанырҵеит. Нестор ианду Тинатин Ҭарԥҳа илҳәоит згәы разу ауаа шырацәоу, уи еиҳагьы амч шырнаҭо. Згәы былу ауаа рацәаҩуп аԥсҭазаара аҟны, иацтәи амшалагьы иаҳбеит убри аҟара шыҟоу, ҳаԥхьаҟагь ҳазыԥшуп. Ауаа рыргәамҵрагьы уамак бзиа иаҳбаӡомызт, аха ари аҩыза ҳазыԥшӡамкәа, ахәыҷы ҳахьихәаԥшуа игәы бзиа, ихы бзиа, деилфаҷа даҳкуп, аха абас аҭак анаҳзаарышьҭ, ҳгәы мкажькәа, дасу зегьы ҳаидгыланы, абри ахәыҷы аԥсҭазаара иаҳҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь ҳаицхыраап, згәы разу даара ирацәоуп. Иацтәи амшала убригьы избеит, адгыларагь ҳарҭоит. Агәабзиарахьчара аминистр ахьгьы ҳадҵаалеит, аиҳабыра рахьгьы ҳадҵаалахьеит. Амҩа ҳақәырҵап ҳәа сгәыӷуеит, усоуп ишҳарҳәо. Нестор хәыҷы иԥсы еиқәзырхо агәыр аахәаразы ацхыраара ҟазҵарц зҭаху шәекранқәа рҿы ижәбо ахсаалага аномер ашҟа иахышәыԥхьаӡаларц шәылшоит аԥара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.